Balaw siya kanuing hearing dikil king susubong nga ordinansa ng City Councilor Reden Halili agawang mandatory ing pamaghar security guards para kareng business establishment king San Fernando. Ini ing kinumpirma na ning business leader ay Rene Romero king kayang exclusive interview king CLTV 36 News. I Romero ing dating presidente na ning Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated at metong ngeni kareng direktor ning Haguman. Actually, last year pa, supposed to be may ka-hearing yan eh. may postpone o may cancel itang hearing kay committee ng Councilor Reden Halili. So, milabas yung mapila na bulan, malami sa alida na i-pursue. Apparently, 2 days ago, yesterday, tinanggap kay sulat. At sa atin lang sulat, tinggap mo na marengaliwang members na ng business sector in San Fernando na ating ping hearing na bala mo ating proposed ordinance na mandatory na i-require the law deng business establishments na mag-hire security guards. January 15 na niyang Lunes de kanu tinggap ing sulat amang umbira kareng negosyante ami kahiring keng Webis January 18. Dapot ngeni pamu aminado Romero na eya dapat misusubong ing mesabing ordinansa. Dokumento kaya kami ing sasabihan na general ya na ating kanong rising criminalities kaya tiki San Fernando na kami, ala na kami nakakakit makanyan. Ala kaya nakakakit na bala mo very alarming situation kay peace and order kay king San Fernando. Nya dakala kukutang at mangutang kami, bakit tot pipilit deng buringgawang ordinansa ini na para kaya kami we call it anti-business. Amo ng Romero, dapat siyang maging factual ing basis na ning Committee on Public Order and Safety na ning sangguniang panglungsod, dikil king susubong ng ordinansa. Dapat lakanong mipresenta ring datos na ning Philippine National Police at maging transparent yan naman ing lokal na kapanibalan king estado da ring CCTV camera king mabilog a syudad at dapat kanong crime deterrent. Mumanandiling kutang ko siguro, bukas king public hearing. Itang nano ing masamting reason why tango kami na ikami kumaking security maski malati kami mong negosyo. Sabihan nyo kaya kami na itang reason. Kasi very generally itang sabihan ng rising criminality Wala na, alaki ang alala papagita data. Alaki ang mambalong atimbang every week, atimbang marilyaring criminality o event na malilyari San Fernando. At kung balo, at recently, liban din may itong business shop, pero isolated cases Lareta. Para kang Romero, anti-business siya nung gawan deng mandatory at prerequisite king pamangwang mayor's permit ing security guard kareng establishmento. Makayapekto ya kanong maragulini kareng bisa pang mamuklat business o negosyo king syudad. King kilub na mo rin kanuning maluwat na panahon at suya king prerogative dareng business sector ing pamaghar security guard. Base na rin king karelang nature of business. Ating yung position ng Pampanga Chamber representing the whole business sector of San Fernando. Ating position is to oppose it nung pwede balaos. At kaya Lawemi, nung sakali ipilit din ipasay mag-appeal kami siguro kay provincial board. Potang at suya kay provincial board. Nung sakali, nga rin luwang negosyante nga kasabi ko, ang poreng abogado nung sakali, yung provincial board, pinasya rin, baka mirasta mo Supreme Court, bangka nita mo, i-prove na ini, makapanahon. Samantala, medikwaya namang simpatya Romero kang Pampanga 3rd District Provincial Board Member Attorney Jun Canlas. Agpangkang Canlas, alang malino ebidensya sa sabing deng business alang security guard ilareng high risk keng pisasabiang public safety. Samantala, sinabi na naman Konsehala Lilia public hearing ya pa inkarelang susubong at ere pamilit gawang batas ini.
Dapat para kaya, era na sana kanupanayan ding negosyante ing kapalyarian la, bayo la magtas safety measures. Panayan ko pa ita po ang ating malyari. Kung ganda ka, panayan ko pa ita. Ha? Opo. Ikakutan ko. Panayan ko pa. But that it doesn't mean na may propose kong ordinance. It will be approved. That is the reason why I am having a public hearing to get their opinion. See, paano mo, in making law, even it is local law, someone will be sacrificed. But the benefit is for the general public. Agpangkang halili dakal pare sa resang pisabyan king minimum rekwardang mag-hire security. At nung kanumanikwang numero king konseho at king maging resulta na ning konsultasyon, pamurin kanu ini misundo, antikim pika kunwanra, reng negosyante. Ako yung kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.